Hello everyone. Aji bi bishi khushi ase apni khan ke video te log pa toh. Aji ami ki kuribole ja ase koile toh, ami gym naja toh etia olop deri hoise toh, ami la some few workouts ghor te kina kure dikhai dibo. Ekta duita ase ami la hatte equipments toh, etu cholabo aro bishi bhag toh without equipments he kuribo bishi bhag toh. Ami etu kile kure koile toh, ami nijor ke physically fit rakhibole, ekta pro toh nohoi ami, hoile bi eni fit rakhibole etu kuri ase. Aro ami la maiki hi toh aji cameraman hobole ase. Toh skip nakurina sai dibi last tak. Thank you. To guys, apni khan sai dia ba bishi khushi ase. To ami la workout to aji la to iman bai khatam kuribo. Etu abi kunba kunba exercise khali dikhaise apni ke, etu moi la daily workout kurila. To ami la motive to aji kile etu dikhaise koile to, bishi manu ase ajikali gym jabo koile bi poisa nathake, jabo napare. Toile koa manu khan to time dibole napare, bishi busy life hobo. To ami aji kura to main to motive kile di ase koile to, like, manu bishi manu jabo naparile bi, ghor te hoile bi ena adjust kuribo pare, time manage kurile to. Like, interest dia manu khan to eni kuti hoile bi kuribo pare. To apni khan bi mon chutu nohoi na, aji ami kura nishina apni khan bi gao fit thakibole mon jai koile to, ena exercise maintain thakibi, ena hoile life bi lamba thakibo aru fit bi thakibo. To apni khan to sai dia karne bishi thanks ase, aru ami la next video te log kuribo. Sob manu ke thumbs up.